السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا، لبيك يا من دلنا وهدانا. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا، مع آلك الأطهار معدن سرك الأسمى، فهم سفن النجاة حمانا. وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أشبهوا لولائه عنوانا، والتابعين لهم بسلك ما هدى حاذي المودة هيج الأشجان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بخير. أما بعد. سماحة العلماء الفضلاء، ضيوفنا الأعزاء الأجلاء، ajunan sè abdhina sanget amolja'aghi, Kiai Faurat Alawi, Lc. ونخص بالذكر ajunan sè abdhina jhughân amolja'aghi, Kiai Abdul Malik Hamidi. ونخص بالذكر Kiai Muhammad Isbat Abdul Qadir, sè abdhina sanget amolja'aghi tor ta'dhimi. عسى الله أن يجعلهم في صحة وعافية ومعافاة من الفتن. آمين، آمين يا رب العالمين. Jhughânan para alim, para ulama, para habaib, para asatid, kong-langkong salèrana sè molja Al Ustadz Mardisa, salèrana sè molja Al Ustadz Fauzi Qadir. Tor sadhâjâ para alim, para ulama, para asatid sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma'èpon sèttong per sèttong, namong abdhina sanget amolja'aghi tor ta'dhimi dâ' ka para alim, para ulama. Shahibul Wilayah Madrasah Nahdlatut Thullab, Al Ustadz Muhammad Syukur, wa akhi shaghir Al Ustadz Haji Zubaidi, tor jhughânan Al Ustadz Abdurrahman, sadhâjâ majlis keluarga besar Madrasah Nahdlatut Thullab, sadhâjâ para asatid otabâ asatidzah, para dewan guru sè abdhina sanget amolja'aghi tor ta'dhimi. Para tamu undangan, para wali santri, tor jhughânan para santrè, baik lakè' otabâ binè' sè abdhina sanget amolja'aghi tor ta'dhimi. Kalimatut tasyakkur bi kalimah alhamdulillahi rabbil alamin. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ghi' èparèngè nè'mat sehat wal afiat, bisa aghi-lèngghi along-polong dâlem rangka acara akhirus sanah sareng haflah milad ke-49 Madrasah Nahdlatut Thullab. Malar moghâ kalabân bâdâna acara ka'dinto, kampong ka'dinto dhâddhi kampong sè aman, dhâddhi kampong sè jhâu dhâri musibah, sè jhâu dhâri bâlâ, tor jhughânan sadhâjâ pendudukka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasenneng dâ' ka ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor èpajhâu dhâri ma'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Al-kalimah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, ila Sayyidi wa Maulaya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, senantiasa tercurah limpahkan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ paghi' è arè kèyamat ngaollè ollèya syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Ahbabana fillah, hadirin wal hadirat jami'an rahimakumullah. Bhâdhân kaulâ ka'dinto mewakili keluarga besar Madrasah Nahdlatul Thulab sè partama mator sakalangkong dâ' ka sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh, para asatidz sè ampon nyambhâdhâni hadir dâ' ka undangan abdhina è sèyang ka'dinto, walaupun èngghi na' ka'dinto bâdâna ojhân, malar moghâ hadirra ajunan ka'dinto dhâddhiyâ kaberkadhân dâ' tempat ka'dinto, tor jhughânan malar moghâ kalabân hadirra para ajunan dhâddhiyâ kakompaghân, satarètanan, sabhâlâ'ân, saèngghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhiyâ perkompolan ka'dinto perkompolan jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Èpadhâddhiyâ perkompolan sè abhâkta rahmat pangapora dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughânan dhâddhiyâ pangapora dâ' ka dhusa para bhâdhân kaulâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi kalè'èpon, abdhina mator sakalangkong dâ' sadhâjâ para asatidz otabâ asatidzah, para dewan guru sè ampon mensuplai ilmu dâ' ka para morèd è ka'dinto tempat selama dâri awal taon sampè' ka'dinto akhirus sanah, dâri molaè lomba panarè'anna sampè' pangajiân ka'dinto, malar moghâ ilmu sè ampon èajhâri sareng para guru, para asatidz, otabâ para asatidzah, dâ' ka para santrè sè bâdâ è ka'dinto tempat, dhâddhiyâ ilmu sè manfaat, dhâddhiyâ ilmu sè barokah. Amin, Allahumma amin. Saterrossèpon, bhâdhân kaulâ menghimbau otabâ memberikan pesan dâ' ka sadhâjâ para wali murid. Karna murid ka'dinto selama sataon ampon ngapallaghi apalan, molaè dâri kitab nèka, kitab nèka, kitab nèka. Dâri è madrasah ampon èhimbau, èjâgâ afalna, sholatta, akhlakka, ampon èajhâri tata cara ilmu ibadah dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi bhâdhân kaulâ menghimbau dâ' ka sadhâjâ para wali murid, ketika potra-potrè ajunan bâdâ è po'-compo', tolong jâgâ'aghi. Karna ta' cokop sampèyan ngandhâllaghi è madrasah untuk dididik, tapè jhughân rèng seppo aghâdhuwin tanggung jawab è compo' untuk adidik, untuk malaè, untuk ajâgâ apalna ana' sè ampon èapallaghi selama sataon è madrasah, untuk ajâgâ akhlakka, tata kramana, untuk ajâgâ sholatta. Malar moghâ kabbhi ka'dinto èparèngè kamampuan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Tor jhughânan, wa min akhlaqis salafis salih, di antarana akhlak ulama terdahulu, bâdâ è jhâman Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ orèng binè' sè ngajhâri dâ' ka seluruh dunia bagaimana carana sopajâ nyabâ' ana' dâ' ka madrasah. Ka'dimma carana sopajâ massra'aghi ana' dâ' ka madrasah. Karna è jhâman Ghustè Kanjeng Nabi nèka sobung madrasah, sobung sakola'an, sobung pendidikan, napa ghi' to pondok pesantren. Tapè jhâman Ghustè Kanjeng Nabi nèka kalowar dâri compo', dâri compo' sè kènè', sè terbuat dâri pelepah kurma, kalowar orèng alim, kalowar orèng sè bisa ariwayataghi hadis, kalowar orèng sè bisa mufassirin. Karna napa? Karna rèng seppo ghellâ' sanget ajâgâ dâ' ka ana' ketika bâdâ è compo'. Bâdâ orèng binè' è jhâman Ghustè Kanjeng Nabi ghânto pernah ngajhâri dâ' ka seluruh dunia. Nyamana Ummu Sulaim. Ketika Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam berangkat ke kota Madinah, hijrah ke kota Madinah, aghâdhuwin ana' Ummu Sulaim èpamangkat ka Madinah, kemudian è omor 10 taon èpassra'aghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, nèka ana' kaulâ nyamana Anas bin Malik. Tolong bi' sampèyan ghulâ massra ka sampèyan. Èpadâ' napa bhâi pottrana ghulâ. Bi' sampèyan èpakhidmatta." Oca'èpon samangkèn kan diperbudak. Bânnè bahasa diperbudak. È jhâman Ghustè Kanjeng Nabi, "Passra'aghi sareng Ummu Sulaim nèka pottra kaulâ, ya Rasulullah. Na'-kana'an cerdas, pènter. Tolong bi' sampèyan didik. Ajhârin èlmo, ajhârin hikmat." Saèngghâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi ketika Anas bin Malik ka'dinto ampon mulazamah abit sareng Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, èdu'aaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sayyidina Anas minta du'a, "Ya Rasulullah, du'aaghi bhâdhân kaulâ." Èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Allahumma aktsir malahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taitahu." Du'a Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, Anas bin Malik, pabânnya' artana, pabânnya' ana'na, bân pabarokah rejekkè sè ampon èparèngè ajunan, ya Allah." Akhirnya sejarah mencatat. Acatat kadhi napa? Ternyata betul. Karena ngabdi ka ghuru, bi' rèng seppo binè'en èajhârin untuk dididik, èpassra'aghi ka pondok pesantren, èpassra'aghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalabân pasra penuh ka ghuru, akhirnya napa? Akhirnya Anas bin Malik, aktsir malahu, artana bânnya', emang barokah. Kemudian ana'na ècatet è dâlem sejarah, ana' kompoyya Anas bin Malik ka'dinto ècatet korang lebbi 100 ana' sareng poy-kompoy. Anapa? Karena keberkahan rèng seppo, rèng seppo binè' untuk massra'aghi ana' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nèka pukulan keras dâ' kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi, ketika nyabâ ana' ka pondok, ka madrasah, bi' sampèyan jhâ' titipaghi, jhâ' amanataghi. Bân para ghuru jhâ' toron manabi ana' ghânto èamanataghi, manabi ana' ghânto ètitipaghi. Anapa? Karena è dâlem hokom fikih, sè anyama amanah nèka bâdâ hokomma. Bâdâ hokomma, akhir berrâ' hokomma. Dhâddhi, harus èpassra'aghi sareng rèng seppo, dâ' ka ghuru, dâ' ka sahibul madrasah, mudir madrasah, sopajâ ana' ghellâ' èdidik. Karena nyamana talakki ka'dinto bânnè karo hanya ajhâr, ajhâr ghu padâ bhunten. Nyamana talakki ka'dinto mentransfer ilmu, bânnè karo hanya ilmu sè èajhârraghi, tapè morèd nèngalè ghuru, baik ilmuna, akhlakka, tatakramana, ibadana, nèka èolatè sareng ana', ngolatè ghuru dâ' ka sadhâjâ kalakowanna para ghuru. Saèngghâ ètransfer ghellâ' bânnè hanya ilmu, tapè ètransfer akhlak sareng adab. Malar moghâ bhâdhân kaulâ bisa nèro Ummu Sulaim. Nah, nèka, napa-nyaman nèka kewajiban, bânnè hanya sekedar kewajiban orèng lakè' untuk amanataghi ana', untuk massra'aghi ana' ka madrasah, tapè rèng seppo binè' jhughân kodhu tanggung jawab untuk massra'aghi penno dâ' ka madrasah, sopajâ ana' ghellâ' èdidik è madrasah. Berikuddhâ bhâdhân kaulâ mator sakalangkong dâ' sadhâjâ para alumni, karena ampon nyombhâng baik dari finansial otabâ baik tenaga. Bhâdhân kaulâ mator sakalangkong sè sanget rajâ, jhughânan dâ' ka sadhâjâ para ibu sè bâdâ è dâpor, sè rèpot dâri bâri' kantos samangkèn. Sadhâjâ para bhâlâ tatangghâ sè ampon nyombhâng, baik tenaga, arta, baik pèkkèran, malar moghâ sadhâjâ sè èsombhâng ka'dinto dhâddhi amal ibadah sè ètarèma è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sè terakhir, bhâdhân kaulâ mewakili jhughân keluarga besar Madrasah Nahdlatut Thulab mator ta' langkong manabi bâdâ hal sè korang parjhughâ è tangghâlina ajunan, baik dari penyambutan, baik dari tempat, baik dari hidangan, ta' sesuai kalabân arebbhân, bhâdhân kaulâ mator ta' langkong sè sanget rajâ, karena Bhâdhân kaulâ ampon usaha semaksimal mungkin. Manabi pangoterro, bhâdhân kaulâ èpasamporna'a sadhâjâ. Namong, ka'dinto takdir dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Asy-Sya'rawi mengatakan, "Lau alimal abdu maqasidal aqdar, labaka min su'i dhannihi billah." Jikalau manusia mengetahui takdir yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka lidahnya akan senantiasa basah bersyukur dengan ketentuan yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ pribadi mator ta' langkong manabi bâdâ dhâbu sè korang asoso. Bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Akhiran wal afwa minkum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto bâdâna sambutan dari pihak mantan pengasuh dan juga dari pihak panitia. Malar moghâ ponapa sè èpadâpa' beliau bisa èpaghâli dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Bân malar moghâ ponapa sè èpadâpa' beliau bisa manfaat tor barokah saèngghâ kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bisa salamet è dhunnya kantos akhèrat. Allah, amin, amin, Allahumma amin. Acara sè kapèng tello' èngghi ka'dinto ramah tamah. Bân dâ' sadhâjâ para petugas konsumsi abdhina ngarep untuk segera melaksanakan tugasnya. اللهم صل على سيدنا محمد. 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 بشرى لنا نلنا المنى، زال العنا وفلنا، والدهر أنجز وعده، والبشر أنعم لنا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. صل وسلم يا سلام على النبي محي الظلام والآل والصحب الكرام ما أنشدا بشرى لنا. اللهم صل على Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya thaibatan nazalatun wa fiki qad halla rasul wa kulluna narjul wusul li Muhammadin. Rasulullah lahir è bulân Molodhân. Arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12, è Makkatal Mukarramah. Digital tambah treble. Ghustè Rasulullah lahir è bulân Molodhân, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12. Ghustè اللهم صل على محمد. Hadirin para rabu seppo tor anom sè sami-sami molja. Saterrossèpon èngghi ka'dinto acara sè kapèng lèma' èngghi ka'dinto Mau'izatul Hasanah. Mau'izatul Hasanah sè partama èngghi ka'dinto bhâkal èsampaikan langsung sareng salèra'èpon sè molja Kiai Haji Abdul Malik Hamidin. Beliau selaku Pengasuh Besar Pondok Pesantren Darul Amin Sumber Telor Robatal Sampang. Kepada beliau, bâkto kalabân tempat abdhina ngatorraghi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Para ulama الذين سمعنا وأطعنا, sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para asatidz, para tokoh, langkong-langkong salèrana sè molja Kiai Haji Poro Alawi, dan sè hadir bâdâ è dhâlem majlis. Kebetulan. Kaulâ ta' bisa ngètong keseluruhannya, namun pribadi dâri bhâdhân kaulâ ta' ngarasa hormat dan takdim. Seluruh wali santri daripada Madrasah Nazhatut Thullab. Èngghi. Dan semua para dewan asatidz-èpon, seluruh para simpatisan-èpon, ta' lupa pengasuh daripada madrasah atau lembaga Nahdlatut Thullab. Yang di mana Nahdlatut Thullab, Nazhatut Thullab, Nahdlatut Thullab ka'dinto ampon seppo omor. Bagi zaman awal syaikhata almarhum Haji Ali Yasin, berdirinya Nahdlatut Thullab. Itu ampon cokop seppo. Mangkèn diasuh oleh Kiai Haji Zubaidi sareng seluruh keluarga besarèpon. Alhamdulillah, madrasah sampè' mangkèn merupakan suatu sarana dan menjadi bahan modal untuk pottra-pottra kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dalam menempuh ponapa thalabul ilmi, menempuh dalam tahap belajar agama. Lembaga Islam satu-satunya pendidikan, mulai awalan, mulai bâgi dhimèn masa ulama-ulama salaf. Zaman ulama salaf sebelum tahun 500, ini madrasah sudah berdiri. Pendidikan-pendidikan Islam, pendidikan-pendidikan agama, itu ampon ngonèka sè kènto tersiar, terpancar di seluruh belahan dunia. Ini kebanggaan seluruh umat Islam. Sampè' mangkèn kènto ka pelosok-pelosok pendidikan madrasah, ya. Memang betul sè maksud Kanjeng Nabi, tidak ada madrasah, tidak ada pondok pesantren, Pak. Beda dengan sekarang, semakin pesat, semakin berkembang, semakin maju pendidikan Islam lewat di lembaga-lembaga di desa-desa sampai ke pondok-pondok pesantren. Oleh karena itu, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bangga besar. Ini termasuk warisan Rasulullah. Rasulullah mewariskan kepada ulama. Maka ulama itu adalah warasatul anbiya, pewaris para nabi-nabi. Sampai nabi terakhir, nabi akhir zaman yang bernama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang selalu kita banggakan, selalu kita agungkan. Baginda Rasulullah selalu kita puja-puji beliau, Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu para bapak. Maka alhamdulillah, Nahdlatut Thullab sampè' mangkèn kènto berdiri dan berjalan. Mudah-mudahan perjalanan lewat sejarah Haji Ali Yasin kènto mudah-mudahan itu selalu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan pottrana panjhennengngan maso' ka madrasah kènto bisa memperoleh ilmu bermanfaat. Ini yang sangat kita harapkan, Pak. Maka zaman akhir mangkèn, Pak, yang untuk memperoleh ilmu manfaat sangat sulit. Jauh daripada yang dulu. Kalau ulama-ulama yang dulu, orang-orang yang mencari ilmu pada saat dulu, lebih-lebih zaman salaf, subhanallah, Pak, ikhlasnya luar biasa. Bahkan ada satu ulama pada saat itu di waktu belajar, menuntut ilmu, sè èkoca'aghi thalabil ilmi, selama di dalam pendidikan Islam kènto, mengaji kepada gurunya kènto, tidak pernah nyango, Pak. Memang tidak punya sango. Akan tetapi, mereka para ulama, saking semangatnya kepada ilmu agama, agar supaya menjadi orang yang soleh, menjadi seorang yang solihah kalau perempuan. Subhanallah, luar biasa, Pak. Makè ngajhi kènto ta' nyango. Mon mangkèn mon ta' èsangoè ta' ghâbây berangkat. Bahkan oleh orèng towana kènto èberri' sango, sapanabi dirham ta' poron. Sudah, Abah, sudah, Umi. Sudah nyèra dhibi'. Ponapa kerjaan di pondok setelah belajar dari gurunya? Ènto nyarè kolè'en samangka, Pak. Cè' dhâ'âr. Bâdâ mangkèn santrè ngajhi nyarè kolè'en samangka? Tadâ'. Tadâ'. Cèlo'. Ini menunjukkan keikhlasan orang yang dulu, Pak. Keikhlasan luar biasa tinggi. Mangkana nyarè èlmo kènto, mon èro padâ bân lambâ', ta' bisa, sulit. Lambâ' kènto luar biasa, Pak, semangat. Saking semangat, tawadhu luar biasa. Mon mangkèn kaulâ bân sampèyan andi' ana' èpamaso' ka madrasah, èmaso' ka pondok pesantren, bisa istiqomah di dalam pondok, menjaga sholat berjamaah, ahli baca Quran, mengaji, ahli membaca kitab, sregep, ampon panèka. Cokop. Cokop. Mon èro nèka ulama lambâ' ta' bisa. Maka mon lambâ'-lambâ' kènto bânnè hanya kon kèng alim, bânnè hanya kon kèng cerdas, bânnè kon kèng hanya intelek. Orang dulu kènto, Pak. Èlmo kènto èkollè sampè' asrul ilminya dikena semua. Mon mangkèn, Pak, la ngajhi maso' ka madrasah, maso' ka pondhuk, pastè tao mimpin, tao maca tahlil. Èngghi, napa èngghi? Marhabanan cerdas, tahlilan, maca Yasin èngghi, napa èngghi? Neggu' HP, jhung cerdasan. Èngghi. Sè ngoca' neggu' HP kèya sabâ' lemessa. Padâ. Padâ dâ-bidâna. Dhâggi' polana kèya neggu' HP. Pas maca sajjhâ dhibi'. Padâ, kèya coba mon kèyaè, ustad neggu' HP kènto perhitungan. Perhitungan. Ta' ngawur. Maka ulama nyarè èlmo kènto. Abân sregep, ada mutola'ah, ahli menghafalkan. Tapè èsartè kalabân tahawun bân sarombân. Adâbiyâna tadâ' kasabhârengan, sombongan sè luar biasa, aromasa pènter. Ini berbahaya, Pak. Ini berbahaya. Maka sè palèng ghântheng orèng ngajhi kènto thalabul ilmi kènto tawadhu. Mendengarkan dan taat kepada apa yang disampaikan oleh sang gurunya. Tawadhu, tidak ada sifat sombongnya. Adâbiyâna luar biasa. Juga yang ngajar begitu juga ikhlasnya. Maka mangkèn kadhâ' kesinkronan, Pak. Morèd ngajhi ongghu tako' dân ghurun, ghurun dân bâdân. Akan toya dân morèd cethot. Akè ghuru laon akan toya dân morèd. Siapa moro jeblosan? Jâgâ morèd anjing. Aduli bâreng. Pak Ustad akan to'an kaya. Jâgâ padâ jâgâ. Iki polana sè ghuru ngara' karebbhâ dhibi'. Di kedua-duanya itu harus berjalan rapi, berjalan kompak. Baru Allah Ta'ala menurunkan rahmat. Kaulâ kènto bârâmpa, Pa'. Kaulâ bi' ma' Kè Posè ro Pa' Abid. Èporok, bâdâ è Ketapang macet èko. Kaulâ ta' tao manabi, palèng 5 mennit, 10 mennit, 15 mennit, 20 mennit, 25 mennit, 30 mennit. Lebbi nèka ta' bisa. Èngghi. Tapi mangkèn bâdâ kèma, Ustaz? Nah? Èngghi, bân kaulâ ta' patè sehat, Pa'. Èngghi. Ponapa kèsa? Kecapean. Èngghi, capek. Ya, èngghi mon kèyaè kan sapanèka, Pa', kodhu capek. Mon ta' terro ta' capek, jhâ' dhâddhi kèyaè. Èngghi, èngghi. Kèya makè rèng tanè kaulâ bân sampèyan rèng tanè. Jhâ' dhâddhi rèng tanè mon terro ta' capek, ah. Kabbhi capek. Adâ' sè ta' capek, ah. Coma bâdâ sè ta' capek, Pa'. Mon alako bhâreng maksiat. Capek ta' capek alako maksiat? Ta' capek. Sakèng ta' capek alako maksiat è bulân Ramadan, kènto ta' pasa. Nèka, Pa'. Kan berbahaya. Lagi kaulâ sabbhân sabellun Ramadan para' pasa. Ètèporo. Ambu ghâllu, tengah 2 jam. Jhâng sè bâdâ sabung, Pa'. Ambu ghâllu polana rokana Ramadan, èpidatoaghi bi' ghulâ. Pa' yâ lè ka bhirem. Kabâna bhirem, bisru bhirem èko. Telpon bi' ghulâ, kadhâng bhirem tènora, sè loros. Gimana? Kadhâng pasa. Mon duwâ' adâ'. Aduh. Lebur sajân bulân-bulân Ramadan dâteng. Lebur. Maka lebur kènto harus tembus, Pa', ka atè. Hanya jhâ' kèng lebur mata. Hanya jhâ' kèng lebur kèng è colo'. Jhâ' kèng lebur è kopèng. Jhâ' coma kèng lebur è èlong, è tanang. Patembus ka atè lebur kènto. Èngghi napa èngghi? Mon tembus ka atè. Rèng lakè' ka rèng binè' sakalè. Lebur tembus ka atè. Bânnè hanya kon kèng ro'-èlong mata. Tembus ka atè, artèna tembus ka atè cinta karena lillahi ta'ala. Bânnè kèng karena sètan. Bânnè kèng karena hawa nafsu. Tembus ka atè. Sampè' kènto. È dhâlem cinta ta' malanggar hukum Allah sama-sama sakalè, bahkan sè èkaleburi kènto ta' aromasa sè èkaleburi sè A. Pas matè, èmatèyaghi syahid bi' Islam, Pa'. Èmatèyaghi syahid. Mon mangkèn, subhanallah. Alhamdulillah, ollè mendingan ghi' bhuru. Ul-daul. Èro bhâtal ta' patè nga' padhuwân sabbhân. Bâdâ sè jogèdhân kèng jit bâdâ. Ghi' bâdâ satakbiran mangkèn, la molaè bâdâ perubahan. Tapè kulâ telpon polisi. Èngghi. È Ketapang ghi' ghulâ. Langsung sabbhân Ketapang salbut. Bâdâ nom-ènomanna. Lakè' binè' asakan saro' bong-embong. Bânnya' tadhung bâgi buru para' Ramadan. Pangajhâri bermandira. Ngonjhâng ghulâ. Èngessona bhâi panè'-kènè' ta' nyarè. Ghulâ kapan bhâi kamu nyèngessona matè kèdhing. Ghulâ kapan toron di motor. Sajâ meng-remmeng. Ca'èpon ghulâ, kèng ta' ngonjhâng èngghi. Pola kèng arentep dhibi' ca'èpon ghulâ. Orang brengsek, yâ. Iyâ, karèngngi'an èsson. Yâ, la ghulâ sapa towa-towa, Pa'. Nambi ghulâ pessen. Awas, yâ, Ketapang. Sabbhân ghi' bulân Ramadan, ul-daul. Bânnya' pelanggaran hukum Allah. Tapè ghulâ. Rèng Ketapang mon sè iman ka Allah Ta'ala jhâ' hadir, tapè. Alhamdulillah, bhuru ollè mendhâni sakonè'. Isara'aghi neng TikTok. Ini telepon di ghulâ kènè bun uwi. Ditelepon sampèyan, "Sènga' ghi, jhâ' repon andi'. Atur pon secara Islami." Nèka, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka torè na' poto kodhu èbekal kalabân syarè'at. Jhâ' dina'aghi na' poto ta' paham syarè'at. Kalabân kaulâ bân sampèyan usaha. Itu Al-Qur'an, Pak. "Rabbana hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibah." Ya Allah. Nèka, Pak, Qur'an, Allah langsung. Dâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, "Rabbana, Pangèran kaulâ sadhâjâ. Hab lana min ladunka." Ngèrèng ajunan aparèng dâ' kaulâ dâri sisina ajunan dzurriyyatan thayyibah, na' poto sè soleh, sè paham syarè'at, sè bertauhid, berakhlakul karimah. Doa. Bahkan ca'èpon ulama mungkin tabâca sabda lo berapa jam, insyaallah na' poto kaulâ bân sampèyan dhâddhi ana' sè andi' èlmo. Amin. Andi' sè bermanfaat. Iyâ, ma' kaulâ bân sampèyan adu'a kaya. Toman adu'a, Bu? Adâ'. Palèng mon è lem bhâjâng, è lem sojud ka'issa', tengah sojud. Toju' baina sajdatain. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Apa kabâcaan warzuqni ghi' ambu? Bi' Allah Ta'ala èro mènta pèssè engko'. Warzuqni kan, ya Allah, parèngè rejhekkè kaulâ, ya Allah. Mon paparèng bhâkal è lem bhâjâng, adu'a, warzuqni, ya Allah, parèngè pèssè sè bânnya', ya Allah. Ya Allah, parèngè motor, rejhekkè motor, ya Allah, andi' nèng sèttong terro duwâ'. Sala bhâjângnga kaulâ bân sampèyan, ya. Mon matè telpon so malaèkat. Ibadah ka Allah Ta'ala jhâ' maènan. Artinya apa? Warzuqni, minta rizki kepada Allah. Secara umum, Pak. Rizki iman, rizki ilmu sè bermanfaat, rizki èngghi pèssè kèya kèng jhâ' sebbhut. Mon èsebbhut, calaka. Sapanèka. Maka lengkap kènto, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Mènta sehat. Ya Allah, paling pasèhattaghi, ya Allah. Pasalamettaghi dâri bahaya. Di dalam sholat, ketika kita menyembah kepada Allah, Pak, Bu. Mangkèn kaulâ bân sampèyan abhâjâng, la tao nèng ka ma'nana, "Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wa'fu anni." Allahu Akbar. Èngghi ta' lem ghâ-ongghâ pegghel-pegghel. Ibadah ta' lem è-naè'. Èngghi mangkèn. Maka orèng ahli sholat kènto cahaya bâdânna, Pak. Mukanya bang ganteng. Kelihatannya indah. Ini gara-gara sholat. Maka as-sholatu burhanun. Sholat itu menjadi cahaya. Mon sholat bhender, ta' bâsaghi para ustad dhisa kan theng-ghântheng. Yâ, napa èngghi? Ustad theng-ghântheng. Mon kaulâ bân sampèyan orèng. Èngghi. Adi'-adi', binè'-binè', bu'-embu'. Los-alos. Yang bânnè sholat, yâ, sè malos kèsa. Bhidhâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngkaro. Mon la omor 70, 80, ghi' pas nèndhâ martabhâddhâ na'-kana' ngodâ omor 20, omor 25, sè ca'-maca'. Mè' lodhè' ghellâ' jhâ' rèng la omor 80, jhâ' ghighina la tadâ' sakalè. Saompama, jhâ' rowa mon rèng binè'. Jhâ' kèng lakar lakona rèng binè' sè kènto, para bapa'. Jhâ' rowa, jhâ' rowa. Mon ètanya'aghi, bâ, jhâ' la towa nèka sampèyan. La omor 80, èngghi anon la kempès. La tadâ' anona sakalè, la bâli polè. Saompama, pas èjâwâb, "Kakè ta' tao, ta?" Jhâ' engko' rèng binè'. Rèng binè' rè ta' nonggu polana Ngodâ towa, makè towa pagghun zina rèya. Sebagaimana Al-Qur'an. Ta' kamma ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi torot. Torot. Kèng karo mon nè'-binè' mangkèn kèto polana sajân canggih. Mon lambâ' rèng binè' adâ' onènga sapèdaan motor, bahkan mangkèn kèto ca' cokop rèng binè' nyetir sendiri mobil-mobil. Bâdâ tadâ'? Ta' ponapa polè. Kèngèng-kèngèng hukum. Saompama makro ghâllu bâ'na. Mon mobil, kan ta' katèla bâdâ è dâlem. Ta' katèla nyetir mobil, mobil ponapa? Mobil sedan saompamana. Sè nyetir rèng binè'. Saompamana akodhungan, ajilbaban. Jhâ' tamba ghântheng. Kèng karo rèng binè' nyetir mobil, matan dhâddhi salèbâr sè nyetir. Arowa rèng lakè' ghântheng sajâ tampan. Ghi' ta' onènga ka iyâ. Bâ' rèng lakè' sè lowar katèla, rèng binè' è dâlem. Bân, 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 mon engko' rè. Ini manusia. Maka kenapa yang lebih baik kita kembali kepada hukum Allah? Hukum Allah di mana? Di iman. Kita sadhâjâ iman, Pak. Kalau kita beriman, kalau kita imannya normal, sehat, kita, insya Allah segala-galanya kita terarah. Tèdungnga terarah, along-polong terarah, makan terarah, minum terarah. Sapanèka, Pak. Mangkèn ghulâ bân sampèyan ngènom kan ta' terarah. Kadhâng-kadhâng bânnya' sè ta' maca lebbi lesso-lesso mèlana alako langsung nemmo aèng èpasorotot. Kanjeng Nabi ngènom kènto aturan, Pak. Kalabân maca bismillah, mon ngènom pertama, aturan kènto. Jhâ' nya'-bânnya' sakonè', kadhu kalèna tambâi sakonè', tello kalèna pabânnya'. Inilah Islam. Mon ghulâ bân sampèyan bungku iki mangènom, èyator. Kapan sambi ngènom, bismillahirrahmanirrahim, sakonè', dhu kalè, tambâi tello kalè, jhân bânnya', aromasa. Allah Ta'ala mabâri kaseggeran lèbât aèng. Ingat kepada Sang Khalik yang menciptakan, yang memberi aèng, sè aghâbây aèng. Wah, enga', inilah orang mukmin. Kita makan, juga di saat makan, atur sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan. Di saat makan, ingat kepada Allah. Sè aberri' nè'mat abentuk nasè' nèka, nasè' nèka, bherrâs nèka, jhuko' nèka, kalabân berri' cèngè panèka. Ingat kepada Allah. Sebagai kalau makan, kita bisa nyampe kepada Allah, Pak. Asal ingat. Lah, mangkèn kan rèpot sè enga'. Mangkana bi' sètan sè cè' èyoma kènto è dhâlem solat, Pak. È dhâlem solat, sopajâ ghulâ bân sampèyan ta' ingat kepada Allah. Mulai berdiri, awal berdiri sampai kita niat takbir, sampai kita baca solat, apa, Fatihah, sampai kita baca surat, sampai kita ruku'. Di dalam ruku' kita ada bacaan khusus. Sampai dari ruku' i'tidal, kènto i'tidal, membaca dzikir dalam i'tidal, kènto kita beringat kepada Allah. Makanya sè palèng ghânteng ibadah kepada Allah kènto tahu maknanya, maknanya, artinya apa yang dibaca dalam sholat. Ini yang paling baik. Maka bagaimana kaulâ bân sampèyan, Pak, Bu? Di dalam sholat, selalu kita menyambung dengan Allah, lèbât bacaan, lèbât manjheng, lèbât ruku', lèbât sojud. Bahkan bi' Kanjeng Nabi, di dalam sojud, èropa abit daripada yang lain. Saking mon kadhibi'. Mon aberjamaah, pas sojud èpabit-bit. Orèng satokang, "Apa Ustad è mèja abit?" Pola kèng, pola kèng ngèdhâ. Adâ' aturan okor. Mon sampèyan bâjâng kadhibi' abit, lebbi qiyamul lail.